My people, some women dem think say by nakeding theirself on social media, na im dem go take dey beautiful or sexy. Look, you are just deceiving yourself. Na truth na I dey tell you so. So this message today dey go for some married women. Some of them o, not be all. Una think say by going naked on social media, wear only brassiere, dey do video, shake nyash, married woman for that matter o. If you are single mother now, no problem. I go just understand. I go say, well, after all, na single mother now wey she be, maybe, you know, man no dey with her for inside house. She still dey search and all those things. Even if you are a single mother sef, nakeding yourself, e no dey good. I know say we are in world of social media. Now you see many people now, everybody go to Facebook. Facebook, e be like Ajegunle. Yes, Facebook, e be like Ajegunle. Anything can happen there. You see some married women, the way they behave, as if na goat wey dem loose for rope, e run enter outside. Hey! If I talk now, like one comment wey I see, when you say wetin Nigerian women even do you sef, always you dey talk about Nigerian women, Nigerian women. I be Nigeria, okay? Abi you want make I come dey talk about Philippines? Abi na China you want make I come dey talk about? Or abi na Morocco women you want make I come dey talk about? No, I go talk about my Nigerian women. Yes, it's very bad, very, very bad, eh? How can a married woman with children, you dey for your house? Okay, let's say for example, out of 100% women wey dem dey for abroad, let's say 60 or 70% of them, dem be home base, as in dem no dey work, dem dey for house. Okay, social media now na way of making money, right? Social media now is a way of making money. You see some people now, they can come live on Facebook three times in a day, four times in a day, no problem. But behave yourself. Behave yourself. If you want to make money, make money with respect and dignity. You have children. You have your children at home looking up to you. Eh? And you get husband for inside house, you go dey go naked. You go come out, dey shake your nyash, married woman for that matter. If you are doing it with your husband, at least with respect, with respect. Married woman, no be say you expose yourself, na im be say you dey sexy. Just look at all these Arab women. Arab women, they are the most beautiful women in the world. Upon say they still dey cover themselves, they look so beautiful. No be matter of say you go naked, na im man go take know say you dey sexy. You can wear something, even though say na only sweater na you wear, na cardigan, na this thing gown na you wear, you can still look sexy inside. Moreover, your body belongs to your husband. As far as that man, he don pay your bride price, he don marry you the right way. Your body belongs to your husband. Don't go naked on social media just because you want to make money. If nobody talk am, me I go talk am. Since when I don dey for this TikTok here, many people, I see one comment one day, e say TikTok is made for fun, not be for all this kind of content. What? What do you mean? You wan make I go Facebook, make I go dey do saga? I no dey Facebook. I only dey for TikTok here and YouTube. I don go to Facebook. Although say I get normal Facebook, but no Facebook page. You understand? So I'm just here to say the truth. This is just the truth. Even either you take it or you leave it, guys. That is just the fact. It's very bad. Married woman. You go see some of them, they go pack their breast, you come dey touch their neck. Eh? When you get children for inside house, you get husband for inside house. For wetin now? Your body belongs to your husband. If you want to go naked, you and your husband dey for inside house. If your children don grow, they don live on their own, you go naked in front of your husband. Your husband go dey see you, your body go dey get up. No be say on social media, married woman for that matter, you want to make more money, you want to make views, or you want to draw the audience. It's very bad, eh? Because this thing wey una dey do, I dey talk am o. This thing wey una dey do, una dey do, una dey think say my children dey still dey small small. This thing, e no dey lost o. E dey for internet. E dey for internet. One day when your pikin go grow, when you go dey for social media, if you dey for Instagram, if you dey for Facebook, if you dey for YouTube, wherever, your video go just pump up. You go say, "Ah, this one be my mommy. Make I by click am." You go come see the kind nonsense thing wey you dey do. Na that day your pikin go lost respect for where you dey. At the end, you go say, "Hey, I talk am, na that my stepmother." Or, "Hey, I talk am, that my father brother, na he do am." Nobody do am, na wetin you do to yourself o. What goes around, e go come around that time o. Who get ear now, make e hear. Remember, guys, in every nonsense, there is always a sense. So try and pick the sense in this video and leave the nonsense behind. Thank you.